Pemirsa, Purnama kedasa 5 April 2023 merupakan puncak karya piodalan nyatur muka panyegjeg jagat Wraspati Kalpa Agung padusdusan alit Pura Kahyangan Jagat Pura Kancing Gumi di Desa Adat Batu Lantang, Kecamatan Petang, Badung. Rangkaian karya tersebut bertepatan pula dengan puncak karya Ida Betara Turun Kabeh, IBTK Pura Besakih. Dudonan karya piodalan nyatur muka atau nyatur mukti di Pura Kahyangan Jagat Kancing Gumi sudah dimulai sejak 6 Maret 2023 lalu dengan melaksanakan matur piuning, nyukat genah, dan nancep genah. Berdasarkan pantauan di lapangan, krama pangempon pura Desa Adat Batu Lantang sudah melakukan persiapan seperti makarya ulam banten upakara dan nyoroh banten oleh krama istri. Selanjutnya, puncak karya akan dilaksanakan bertepatan dengan hari Purnama Kedasa di Pura Kancing Gumi, Pura Desa Pralingga Tapakan Ratu Mas Sakti yang akan dipuput 5 sulinggih. Bendesa Adat Batu Lantang sekaligus Manggala Karya, I Rai Ardana mengungkapkan, melalui pelaksanaan puncak piodalan di Pura Kahyangan Jagat Kancing Gumi, krama adat maupun senusantara bisa mendapatkan kerahayuan dan keselamatan. Yadnya sané katur wantah Wraspati Kalpa, indik dasar puja wali sané katur wantah malaksanayang taur niki manca rupa. Kadasar antuk Yama Raja asapunika, raris ring taur niki madaging panyejeg jagat dumugi niki, sangkaning panyejeg jagat puniki, umat sané wénten ring, khusus ring Bali, rauh ka Nusantara, mangda prastika niki rahayu lan sidaning don rahajeng sinareng sami. Anika wantah pangaptin titiang, ritatkala titiang ngaturang yadnya sané wénten iriki ring Kahyangan Ida, Kahyangan Jagat Kancing Gumi. Anika pastikana pisan, gumantiné jagat Bali mangda ajeg asapunika. Nah, raris indik prabea sané nah kawantu niki, ritatkala titiang mayadnya puniki kawantu saking Pemda Badung. Raris yadnya sané katur puniki nyejer wantah pitung rahina ngawit sané bénjang asapunika mungguing pamargi. Puncak piodalan nyatur mukti akan dimulai pukul 10 pagi dan nyejer selama 7 hari, dilanjutkan dengan penganyar tanggal 6 April 2023. Juliana dan Mastika, Bali TV.